Hari ini kita akan kembali memikirkan tentang satu bagian dari Injil Yohanes yang terambil dari Yohanes pasal 19 ayat ke-31 sampai ayat yang ke-42. Today we will return to a passage in the Gospel of John from chapter 19 verses 31 to 42. Jadi eksposisi Injil Yohanes kita akan segera selesai di dalam beberapa minggu yang akan datang. So our exposition of the book of John will conclude in the following few weeks. Saya akan bacakan ayat ke-31 sampai ayat yang ke-42. I will read verses 31 to 42 for you. It was the day of preparation, and so that the bodies would not remain on the cross on the Sabbath, for that Sabbath was the high day, the Jews asked Pilate that their legs might be broken and that they might be taken away. So the soldiers came and broke the legs of the first and of the other who had been crucified with him. But when they came to Jesus and saw that he was already dead, they did not break his legs. But one of the soldiers pierced his side with a spear, and at once there came out blood and water. He who saw it has borne witness. His testimony is true, and he knows that he is telling the truth, that you also may believe. For these things took place that the scripture might be fulfilled. Not one of his bones will be broken. And again another scripture say, they will look on him whom they have pierced. After these things, Joseph of Arimathea, who was a disciple of Jesus, but secretly the Jews, asked Pilate that he might take away the body of Jesus, and Pilate gave him permission. So he came and took away his body. Nicodemus also, who earlier had come to Jesus by night, came bringing a mixture of myrrh and aloes, about 75 pounds in weight. So they took the body of Jesus and bound it in linen cloths with the spices, as is the burial custom of the Jews. Now in the place where he was crucified, there was a garden, and in the garden a new tomb in which no one had yet been laid. So because of the Jewish day of preparation, since the tomb was close at hand, they laid Jesus there. Mari kita sama-sama tunduk kepala, kita masuk di dalam doa. Let us bow our heads and pray. Father, we thank you that you have gathered us here today, Lord, this beautiful morning to hear your word. Lord, please shine your light upon us, Lord. Please plant the seed of your truth within our hearts. And please give us your presence, Lord, that our life here on earth, in this side of eternity, will be a life that is deeply rooted in the gospel and the life that would bear fruit, Lord. Tenfold, hundredfold, thousandfold until the life to come. Thank you, Father. Please bless every one of us who is already here, Lord. Tend our ears to hear your voice. And bless your servant. Anoint him one more time that he may deliver the message that you have entrusted to him this week to your people. In the precious name of our faithful Savior and Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Saudara, sebelum saya kuliah teologi selama beberapa tahun. My brothers and sisters, before I went to Bible college, I studied psychology for a few years. Pada waktu saya kuliah psikologi, itu sebetulnya bukan satu jurusan yang saya betul-betul inginkan untuk saya pelajari. Before I studied psychology, it wasn't actually a field I really wanted to study. Karena pada waktu saya memutuskan untuk kuliah psikologi, itu juga dengan satu pergumulan bahwa ada kemungkinan mungkin saya akan jadi hamba Tuhan. Because when I chose to study psychology, I was struggling with the possibility of becoming a minister. Jadi saya memikir sebelum untuk menunggu panggilan itu betul-betul jelas, saya mau ngapain, mau sekolah apa. So while I was waiting for that calling to clarify itself, I thought, well, what should I study? Nah, berhubung nilai kimia saya jelek waktu SMA, My chemistry marks were no good in high school. lalu nilai untuk accounting saya juga jelek waktu SMA, My accounting marks were also no good. dan yang paling bagus itu nilai bahasa. And my best marks were in language. Setelah saya dipanggil oleh guru BP gitu, karena dia khawatir dengan nasib saya, When I was called by my teacher who was worried about my future, dia kasih tahu jurusan apa yang kira-kira saya bisa masukin.
They gave me a list of different careers that they thought I could go into. Terus setelah pikir-pikir akhirnya dia mengatakan bahwa ada satu jurusan nih yang kamu bisa masuk, psikologi. And after thinking, this teacher said, there is one subject that you could take that is psychology. Terus saya pikir-pikir, ya bolehlah psikologi begitu. And so I thought, well, I suppose might as well, I can do psychology. Saya pikir ini jurusan masih lebih ada pengharapan ketimbang kalau saya ambil tourism. I think there is more hope in this subject than if I took tourism. Mau ngapain 4 tahun liburan misalnya di Bali gitu. Ambil tourism di Bali atau di Australia. Why do I need to take a degree to know if I should go holiday in Bali or Australia? Anyway, saudara, waktu saya akhirnya masuk ke dalam fakultas psikologi, saya baru tahu bahwa psikologi itu ada begitu banyak department di dalamnya, begitu banyak major di dalamnya. It is only when I entered into psychology that I realized that there are so many different departments within psychology. Ada industrial psychology, ada developmental psychology, There is industrial psychology, developmental psychology, experimental psychology, dan seterusnya. experimental psychology, and so on and so forth. Lalu karena saya hari itu tidak tahu sama sekali saya ini mau masuk ke jurusan yang mana, akhirnya saya ambil major di mana saya paling familiar dengan psikologi, yaitu clinical psychology. And because I had no idea which direction I wanted to go with psychology, I took the one I was most familiar with, which is clinical psychology. Nah, waktu masuk ke dalam clinical psychology, saya diperkenalkan dengan begitu banyak personality test. When I entered into this clinical psychology, I was inundated with so many personality tests. Nah, kalau saudara pernah nonton film, lalu saudara tahu ada tes untuk orang-orang untuk memeriksa apakah orang ini psikopat atau tidak, itu ada satu tes yang namanya Rorschach test. If you've watched movies and you see that there's a test to see whether you're a psychopath or not, there is the Rorschach test. Atau juga dikenal dengan ink blot test. And also the Englund test. The what? The ink blot, tes bercak tinta. Oh, the ink blot test. Jadi ada satu kertas, lalu ada tinta yang dicipratkan, dicipratkan. Flash. Ya, this is flash, thank you. Lalu kita akhirnya harus mencoba mengkonstruksi, ini cipratan tinta, ini bentuknya apa sih, menceritakan apa sih? So there is a piece of paper and ink is splashed onto it, and we have to decide what is this ink showing us, what kind of image is it showing. Kamu juga diajar untuk misalnya menganalisa orang pada waktu mereka menggambar rumah, menggambar pohon, lalu menggambar sosok manusia. And we're also taught to analyze people when they drew a house, a tree, and also a person. Dan banyak sekali tes-tes yang lainnya. And very many other tests. Tapi dari sekian banyak tes yang mengesankan tersebut, But from out of all of these different tests, saya pernah satu kali ketemu, saya lupa itu tes apa, tapi salah satu pertanyaan di dalam tes itu menanyakan, kalau misalnya engkau ada di dalam satu ruang yang gelap, yang asing, apa yang menjadi reaksimu, apa yang menjadi perasaanmu? one of the questions that was asked, I can't remember which test it was in, but it said, if you are in a dark room that is strange to you, what would your reaction be? Kalau saudara ada di dalam posisi seperti itu, saudara akan jawab apa? If you were in that position, what would your answer be? Saudara dalam satu ruangan, tidak ada jendela, tidak ada pintu, tidak ada sinar matahari masuk, just completely dark. There's a room that has no doors, no windows, there is no light at all. It is just completely dark. Lalu tentu saja kami semua mahasiswa menjawab, ya pasti kami akan merasa gelisah dan kami tidak tahu akan apa yang terjadi dan mungkin juga setengah mati ketakutan. Of course, most of us university students said we would feel very uncomfortable and we would feel perhaps even quite fearful about what would happen to us. Nah, lalu si dosen mengatakan bahwa pertanyaan yang itu adalah sebetulnya pertanyaan untuk menguji bagaimana sikap kita menghadapi kematian. And this lecturer said, this is actually a question to test your psychology towards death. Saya waktu dengar dia ngomong seperti itu, saya langsung rolling my eyes, oh please lah. When I heard this, I rolled my eyes, oh please. Karena ruang yang kosong, yang gelap, yang tidak ada sinar sama sekali, itu asumsi orang yang bukan Kristen tentang apa itu kematian. Because this room that is dark, without sunlight, that is completely closed off, is a person's imagination about death who is not a Christian. Nah, hari ini kita akan coba sama-sama mau melihat ya tentang satu peristiwa kematian yang dialami oleh Yesus Kristus. But today we will speak about Jesus' death experience. Dan kita ingin melihat bagaimana kematian Yesus Kristus itu berdampak kepada kematian kita. And we will see how the death of Jesus impacts us. Kita mau melihat bagaimana kematian Yesus Kristus itu juga
akhirnya berdampak bagaimana kita memahami Yesus Kristus. We'll also see how the death of Christ impacts how we view Christ himself. Nah, saya akan mengkhotbahkan 3 hal pada hari ini dengan sederhana. I want to preach 3 different things simply. Ya, berharap kita pada waktu melihat bagian-bagian seperti ini, iman kita juga makin bertumbuh dan kita juga makin persiapkan untuk even menghadapi kematian kita satu kali nanti. When we see these past, when we be strengthened and also be able to face our own futures, our deaths better. Hari ini kita akan memikirkan sekali lagi the beautiful death of Jesus. So today we'll meditate upon the beautiful death of Jesus. Ada 3 hal yang kita akan walk through selama kira-kira 40 menit ke depan. There are 3 things that we will walk through in the next 40 minutes or so. Yang pertama, kematian Yesus Kristus itu adalah satu hal yang historical. The first thing is that the death of Christ is historical. Yang kedua, kematian Yesus Kristus itu menyingkapkan siapa Yesus sesungguhnya. The second is that the death of Christ shows who he truly is. Lalu yang ketiga adalah kematian Yesus Kristus itu membuat kematian kita menjadi indah. The third is that the death of Christ makes our death beautiful. Nah, kita coba sama-sama pikirkan poin yang pertama ya. Kematian Yesus Kristus itu adalah satu peristiwa yang historical. Let us think about the first point. The death of Christ is historical. Nah, kalau engkau tidak mengetahui apa artinya historical, secara sederhana historical itu berarti betul-betul terjadi di dalam sejarah. So what historical means simply is that it truly happened in history. Nah, kenapa poin ini satu hal yang kita harus tahu? Why is this point something we must know? Nah, karena kalau kalian anak-anak melihat apa yang terjadi di dalam ini, Because if you children see what is happening in this world, maka diperkirakan pada abad ini jumlah orang Muslim itu akan jauh melebihi jumlah orang Kristen di dalam sejarah 1500 tahun perjumpaan Islam dengan Kristen. and this next century, the numbers of Muslims will overtake that of the Christians in of the past 1,500 years. Setelah 1500 tahun dua iman ini berjumpa, maka abad ini adalah kemungkinan besar saat pertama kali jumlah orang Kristen itu akan dilampaui oleh orang Islam. In the last 1,500 years in which these 2 religions have met, this is perhaps or very likely the first century when Islam will overtake Christianity in numbers. Dan salah satu ajaran di dalam Quran, di dalam surat An-Nisa, surat yang keempat itu 157 dan ayat 157 itu mengatakan bahwa Yesus Kristus dia tidak pernah mati di atas kayu salib. And one of the teachings of the Quran, the book of An-Nisa in verse 57, is that Jesus never died. Nah, jadi apa yang bagian yang paling penting di dalam kekristenan tentang Yesus Kristus itu siapa dan dia mati di atas kayu salib, ini langsung disangkal di dalam sistem kepercayaan agama lain yang abad ini akan menjadi iman dengan salah satu pengikut mungkin yang paling banyak. And so this foundational belief that Jesus died in our scriptures is a belief that is completely overturned by what is going to perhaps be the major religion of our time. Jadi kita sebagai orang-orang Kristen pada waktu engkau besok besar, kemungkinan besar engkau akan berjumpa dengan perdebatan-perdebatan yang lebih besar tentang hal ini. So as Christians, as we get older, it is very likely we will see more and more debates about this thing. Tapi kita mau coba sama-sama lihat, apakah Yesus Kristus dan kematian itu adalah satu hal yang historical. But what we need to see is whether Jesus and his death is historical. Maka jawabannya adalah ya, kematian Yesus Kristus atas kisah itu ada betul-betul terjadi di dalam sejarah. The answer is that Jesus' death truly happened in history. Nah, kenapa saudara? Kenapa misalnya orang-orang Islam itu mereka menyangkal tentang kematian Yesus Kristus? Why do Muslims deny the death of Jesus? Nah, kalau saudara mempelajari sejarah sekitar Semenanjung Arab itu sudah ada muncul sekte-sekte kekristenan yang bukan ortodoks. If you look at church history, you'll see very early on there were very many sects that arose that were not orthodox Di sekitar Semenanjung Arabia sih. in the area of Arabia. Dan dari sekian banyak ya, grup-grup kekristenan di sekitar tempat itu, And from these many sects of Christianity in that place, sebagian dari mereka itu dipengaruhi dengan yang namanya ajaran Gnostik. a part of them were influenced by them. Nah, Gnostik itu apa? Nah, saya kasih coba lebih sederhana lagi ya. Kekristenan yang Gnostik
itu mau mengatakan bahwa Yesus Kristus itu dia tidak sungguh-sungguh menjadi manusia, dia tidak sungguh-sungguh menjadi daging. Christian Gnostics want to say that Jesus was not truly flesh, he did not truly have a body. Dia hanya kelihatan menjadi manusia, tapi kemanusiaannya itu hanya sekedar fasad gitu, dari kerohaniannya dia. He only appeared to be human, but his humanity was actually part of his spirituality. Jadi pada waktu ini ya, Islam di dalam pembentukannya mereka berjumpa dengan kekristenan yang sudah dipengaruhi dengan ajaran seperti ini bahwa Yesus Kristus tidak sungguh-sungguh menjadi manusia, maka itulah salah satu penyebab kenapa mereka menyangkal tentang Yesus Kristus itu betul-betul mati dan menderita di atas kayu salib. And so when Islam met this form of Christianity that did not believe in the fleshly body of Christ, that is why one of their teachings is rejecting the death of Christ himself. Tetapi ya saudara, kalau saudara melihat apa yang dikatakan oleh perjanjian lama, But if you see what is said in the Old Testament, maka bukan satu hal yang asing. Kalau ada yang namanya orang benar, orang yang dekat dengan Tuhan, orang yang dipakai Tuhan, itu menderita dan bahkan mati disiksa. it is not a strange thing for a righteous person, for a person used by God to die and be tortured. Jadi saudara bisa lihat pengalaman-pengalaman seperti Yeremia, Yehezkiel, dan seterusnya. You could see the experiences of Jeremiah, of Ezekiel, and others. Orang-orang yang akhirnya karena iman kepada Tuhan, mereka akhirnya harus mati. People who later then had to die. Jadi pada waktu kita membandingkan ya ajaran gnostik yang mengatakan bahwa yang namanya orang yang makin rohani itu makin terbebas dari penderitaan, itu sama sekali tidak ada di dalam kekristenan. So if you look at the Gnostic teaching, the people who are more wholly are freed from their fleshly bodies, this is not scriptural at all. Mulai dari kitab yang pertama, Abel itu orang yang benar, orang diperkenan Tuhan, orang yang spiritual itu mati itu. From the book of Genesis, the person of Abel, a righteous man, he died. Jadi kita juga tidak ada kesulitan untuk akhirnya melihat bahwa Yesus Kristus itu juga mati meskipun dia benar karena dia betul-betul menjadi manusia. So we should have difficulty seeing that Jesus also died, even though he was a righteous man and he was good. Hal yang kedua, saudara, kenapa kita percaya bahwa Yesus Kristus itu betul-betul matinya adalah historis? Karena kita melihat bahwa orang-orang yang mengeksekusi Yesus Kristus itu adalah para tentara Romawi yang mereka sengaja dilatih untuk mematikan orang secara brutal. Secondly, we can know that Jesus Christ died because the people who killed him were Roman soldiers who were trained in execution. Saudara, mereka adalah orang-orang yang dilatih untuk berperang. Roman soldiers were trained to war. Di dalam sejarah militer Romawi, mereka menemukan formasi-formasi tertentu dengan peralatan-peralatan perang tertentu yang membuat mereka bisa maju menjadi kayak semacam satu tank manusia dan bertahan dan sekaligus menerobos pertahanan lawan. In the history of the Roman army, they were great at inventing new formations and also new armor and tactics that allowed them to move forward like a massive force. Dan mereka dilatih untuk dengan sangat kreatif mereka menyiksa musuh mereka. Dan salah satu bentuk yang paling kreatif adalah pakai kayu salib. And they were trained very creatively to torture their the opposing side. And one of those ways is the crucifix. Mereka sudah ratusan tahun menyalibkan orang. They had been crucifying people for hundreds of years. Mereka tahu apa artinya itu mematikan orang di atas kayu salib. They know how to kill people on the cross. Sehingga pada waktu hari itu orang-orang Yahudi minta bahwa ini semua harus diturunkan dan harus dipastikan mereka betul-betul mati, maka And so that day when the Jews said these people must be brought down and you must make sure that they are dead because it is Passover. maka prajurit-prajurit Romawi itu dengan sangat profesional mereka lihat satu persatu siapa yang sudah mati dan siapa yang belum. The Roman soldiers very professionally were able to look and see who was truly dead and who wasn't. Bahkan sebelum prajurit Romawi itu menusuk lambung Yesus Kristus, mereka sudah tahu orang ini sudah mati. And even prior to the Roman soldiers putting a spear through Jesus' side, they knew he was dead. Mereka yakin sudah mati dan untuk lebih memastikan lagi mereka tusuk. They were certain that he was dead, and to ensure it, they stuck a spear through his side. Jadi assessment bahwa Yesus Kristus sudah mati itu dikerjakan oleh this death squad. So this assessment that Jesus was dead was conducted by the death squad. Tapi yang ada di bawah kayu salib itu bukan cuma sekedar prajurit Romawi. Saudara juga punya Yohanes dan juga ibunya.
But those near the cross were not only the Roman soldiers, there was also the Apostle John and Jesus' mother. Saudara, kalau saudara bayangkan Yesus Kristus disalib, itu kira-kira salib berapa tinggi? If you imagine Jesus Christ on the cross, do you know how tall that cross might be? Salib itu tidak setinggi tiang bendera itu. The cross is not as high as this building. Oh, let's say flagpole. Oh ya, flagpole, Okay, flagpole. yeah. Waktu orang disalibkan, mereka cukup hanya disalibkan beberapa, mungkin sekedar 1 meter dari tanah. Saudara. If people were crucified, they were crucified roughly 1 meter from the ground. Itulah kenapa si prajurit Romawi itu mereka bisa pakai satu buluh hisop yang pendek untuk kasih yang namanya bunga karang itu untuk kasih minuman kepada Yesus Kristus. That's why the Romans were able to offer Jesus a drink on a stick. Semua scholar itu mengatakan sebetulnya yang namanya buluh yang digunakan untuk memberi minum Yesus Kristus itu terlalu pendek dan juga terlalu lemah untuk menyangga berat dari bunga karang yang ada di atasnya. So scholars said that stick used to offer the drink to Christ was too weak to support the object that was used to give Jesus a drink. Tapi mereka masih bisa melakukannya karena apa? Karena yang namanya salib itu tidak terlalu tinggi diangkat dari tanah. But they were able to do it because the cross was not too high up off. Poin saya adalah Yohanes itu yang betul-betul sangat dekat dengan salib Yesus Kristus hari itu. Dia tahu saksi mata bahwa Yesus Kristus sudah mati. My point is that Apostle John was a witness on that day that Jesus truly died. Belum lagi kalau saudara nanti baca teksnya. Yang namanya tubuh Yesus Kristus itu diambil oleh Yusuf Arimatea dan juga diambil oleh Nikodemus. And on top of that, Jesus was taken by Joseph of Arimathea and by Nicodemus. Lalu mereka bungkus mayat Yesus Kristus dengan rempah-rempah mungkin sekitar 30 kilo seluruhnya. And they wrapped Jesus' body in different herbs and spices. Ya 75 pounds totalnya. About 75 pounds or 30 kilos. Ya nanti saudara convert sendiri 75 pound itu berapa kilo gitu. So you can calculate how many kilos is number of pounds. Tapi saudara mesti tahu ya, ada secara timeline itu ada milestone tertentu di mana orang itu dikasih kesempatan untuk memastikan dia mati. So you see that this person died and died and died and died. Dan kematian Yesus Kristus, ya saudara, itu dicatat bukan hanya oleh kitab suci, tapi juga oleh sumber-sumber orang Romawi, Tacitus misalnya, dan juga sumber-sumber orang Yahudi. You see the death of Christ is not only written about in the scriptures, but also by Roman sources outside of scriptures. Intinya saudara, waktu saudara melihat semua bukti-bukti itu lebih mendukung posisi Kristen yang mengatakan bahwa Yesus Kristus itu mati secara historis, dia betul-betul mati. When you see all of that evidence, then you see that strong support of the Christian view that Jesus died. Ada satu orang liberal mengatakan seperti ini, There was a liberal scholar who said this, yang namanya Bart Ehrman. that his name is Bart Ehrman. Ya, dia orang agnostik, dia tidak percaya kepada Tuhan. Dia meninggalkan iman Kristen. He is an agnostic person. He does not believe in Christ. He left the Christian faith. Nah, Bart Ehrman, dia juga meragukan catatan perjanjian baru tentang Yesus Kristus. Bart Ehrman has also written many things about the New Testament and Christ. Tapi orang seperti Bart Ehrman, dia masih mengatakan bahwa satu-satunya hal yang pasti tentang Yesus Kristus dari Nazaret adalah dia hari itu dieksekusi mati oleh pemerintahan Romawi di bawah Pontius Pilatus. One of the things that Bart Ehrman said is that one of the most certain facts of history is that Jesus of Nazareth was crucified on orders of the Romans. Nah, saudara bandingkan itu dengan catatan Quran yang ditulis mungkin sekitar 600 tahun setelah Yesus Kristus itu mati dan bangkit. So imagine comparing that to the Quran, which was written about 600 years after Jesus died. Saudara bisa lihat sumber-sumber abad pertama yang dari sumber Kristen, dari sumber Romawi seperti Tacitus, sumber Yahudi seperti Josephus, mereka mengkonfirmasi kematian Yesus Kristus. You can see that this first century source is supporting the death of Jesus in the scriptures, also in Roman sources like Tacitus, Josephus, also from the Jewish side. Dan ini merupakan satu penghiburan buat kita. And that is a comfort for us. Karena pada waktu kita tahu bahwa Yesus Kristus itu adalah Allah yang menjadi manusia dan dia menjadi juru selamat kita.
And so we see that Jesus came to be our Savior. Maka Yesus Kristus, dia sendiri, dia berjalan melewati lembah bayang-bayang maut itu. That he himself walked through the valley of the shadow of death. Kalau saudara ingat Mazmur pasal ke-23, If you remember Psalms 23, pada waktu aku berjalan di dalam lembah bayang-bayang maut, though I walk through the valley of the shadow of death, aku tidak akan takut bahaya, I will fear no evil, karena dia besertaku. for you are with me. Waktu kita mengerti bahwa kematian Yesus Kristus itu adalah satu hal yang ada di dalam sejarah, betul-betul historical, When we understand that the death of Christ is something truly historical, kita punya penghayatan lebih dalam tentang Mazmur pasal ke-23. we have a deeper understanding of Psalms Pada 23. waktu kita menghadapi hari kematian kita, When we face the day of our death, kita tahu juru selamat kita pernah masuk ke sana. we know that our Savior had entered there. Kematian itu bukan satu ruang kosong, bukan satu ruang yang gelap yang kita tidak tahu apa ini dan akan berakhir seperti apa. Death is not an empty and dark room where we know exactly how to end. Karena Yesus Kristus sudah pernah masuk ke sana. Because Jesus had entered there. Itu poin yang pertama. That is the first point. Sorry, sebelum itu ya, saya pernah dengar ada satu, I think tradisi dari Bushido Jepang. So prior to that, I had heard of the tradition from Bushido, Japan. Kira-kira kalimatnya seperti ini. It's roughly, they said this: Orang itu tidak akan betul-betul pernah hidup people cannot truly live kalau mereka tidak pernah mati terlebih dahulu. if they have not died first. Saya kurang ngerti lah kira-kira itu maksudnya apa. Itu mereka dipakai buat itu, buat peperangan dan seterusnya. I'm not sure exactly what it means. They used it in battle. Tapi secara sederhana kita bisa mengerti bahwa orang yang akhirnya lepas dari ketakutan kematian, dia adalah satu-satunya orang yang punya privilege untuk memiliki hidup yang sehidup-hidupnya. But simply, we can understand that someone who has been freed from the fear of death is someone who can truly live an abundant life. Dan itu yang ditawarkan oleh iman Kristen, bukan? And this is what we have in the Christian faith. Oke, kita masuk ke dalam poin yang kedua. Let's enter into our second point. Saya harap poin yang pertama cukup sederhana buat kalian semua. I hope the first point is simple enough for you all. Nah, sekarang masuk ke dalam poin yang kedua. Now, our second point. Yang namanya kematian Yesus Kristus itu juga menyatakan siapa dia sebetulnya. The death of Christ also reveals who Jesus is. Nah, kalau tadi saudara melihat bagian yang kita baca dari Yohanes pasal yang ke-19. We read here in John chapter 19. Maka pada waktu Yesus Kristus itu dimatikan, When Jesus was killed, di dalam ayat yang ke-36 sampai ayat yang ke-37, verses 36 and 37, itu dikatakan bahwa kematian Yesus Kristus menggenapi dua hal. says that the death of Christ fulfills two things. Dan dua hal ini menyatakan siapa Yesus Kristus sesungguhnya. And these two things reveal who Jesus is. Saya bacakan ayat yang ke-36. I'll read verse 36. For these things took place that the scripture might be fulfilled. Not one of his bones will be broken. Yang tertulis dalam kitab suci, tidak ada tulangnya yang akan dipatahkan. Tidak ada tulang yang akan dipatahkan. Saudara. Dan yang namanya kutipan kitab suci yang ditulis oleh Yohanes itu berasal dari mana? Not one of his bones will be broken. And from where is John quoting the scripture? Kutipan itu berasal dari kitab Keluaran pasal yang ke-12 pada waktu Tuhan memerintahkan orang-orang menyiapkan Paskah. This phrase was taken from the book of Exodus where Moses is telling people about Passover. Nah, lalu mendadak Yohanes itu menggunakan perjanjian lama tentang Paskah, lalu dia kenakan kepada Yesus Kristus. And so John is taking the image of the Passover and placing that upon Christ. Tidak ada tulang yang dipatahkan yang tadinya cerita tentang domba yang akan dimatikan untuk darahnya diberikan di atas tiang pintu rumah orang Israel. Not one of his bones broken would be put upon the door frames of the house. Sekarang itu diaplikasikan untuk menggambarkan kematian Yesus Kristus. And this was now applied to the death of Christ. Dengan kata lain, pada waktu Yohanes itu mengatakan bahwa tulangnya tidak ada yang dipatahkan sebagaimana perkataan kitab suci,
Dia mau mengatakan bahwa Yesus Kristus itu adalah sang domba yang sejati. So when John says that not one of his bones are broken, he is applying it to Christ to say that Jesus is the perfect Passover lamb. Kalau saudara melihat apa yang dikatakan oleh Yohanes Pembaptis di awal Injil, lihatlah anak domba Allah yang akan menghapus dosa dunia. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Apa yang dikatakan oleh Yohanes Pembaptis itu digenapi di dalam penyalipan Yesus Kristus. Tidak ada satu tulangnya. Tulang siapa? Tulang sang anak domba Allah yang menghapus dosa dunia ini yang dipatahkan. The words of John the Baptist was fulfilled here, where Jesus, the perfect Lamb of God, was slain and not one of the bones were. Nah, saudara bisa lihat betapa beautifulnya kematian Yesus Kristus. See how beautiful the death of Christ Bagaimana is. di atas kayu salib dia memenuhi satu persatu apa yang Tuhan itu janjikan di dalam upacara-upacara perjanjian lama. So on the cross, one by one, fulfilled the many things spoken about him in the Old Testament. Tapi bukan hanya Yesus Kristus dinyatakan sebagai sang anak domba Allah yang mengangkut dosa dunia saja. But it is not just Christ who is being revealed as the Lamb of God who takes away the sin of the world. Nah, kutipan yang kedua itu adalah satu kutipan yang berbunyi demikian. The second quote is one that says Ayat this, ke-37. verse 37. And again, another scripture says, they will look on him whom they have pierced. Dan ada pula nas yang mengatakan mereka akan memandang kepada dia yang telah mereka tikam. Mereka akan memandang kepada dia yang mereka telah tikam. They will look on him who they have pierced. Yohanes menulis bahwa pada waktu Yesus Kristus mati, dia memenuhi itu. Profesi dari bagian Alkitab yang itu. Fulfilled this part in the scripture. Nah sekarang kita coba lihat itu bagian Alkitab yang bicara tentang apa. So what part of scripture is this? What is it talking about? Mari kita coba lihat bagian ini dalam konteks aslinya. Sakaria pasal 12 ayat 10. So let's look at it in its original context in Zechariah chapter 12 verse 10. Ini yang dikatakan oleh Sakaria yang akhirnya dikutip oleh John. This is what was said by Zechariah, which was later quoted by John. Saya bacakan apa yang dikatakan oleh Yahweh I'll read what is said by Yahweh. kepada umatnya. Oh. And I will pour out on the house of David and the inhabitants of Jerusalem a spirit of grace and peace for mercy, so that when they look on me, on him whom they have pierced, they shall mourn for him, as one mourns for an only child, and weep bitterly over him, so as one weeps over a firstborn. Aku akan mencurahkan roh pengasihan dan roh permohonan atas keluarga Daud dan atas penduduk Yerusalem. Dan mereka akan memandang kepada dia yang telah mereka tikam dan akan meratapi dia seperti orang meratapi anak tunggal dan akan menangisi dia dengan pedih seperti orang menangisi ulung. Intinya ya saudara, Sakaria pasal 12 ayat yang ke-10 itu adalah ucapan Yahweh kepada umatnya. The point is Zechariah 12 verse 10. Yahweh to people. Yahweh mengatakan, aku akan mencurahkan itu, the spirit of grace and peace. Yahweh is saying that I will pour out the spirit of grace and pleas for mercy. Supaya pada waktu mereka melihat kepadaku yang mereka tikam, So that when they look upon me, whom they waktu orang baca seperti itu, mereka mikir tuh, orang-orang Yahudi. read this, they're thinking, Aku mencurahkan rohku kepada rumah David, ya, the dynasty of David. Lalu mereka akan memandang kepadaku yang mereka tikam. out my spirit on the house of he whom they have pierced. Di dalam bagian yang pertama itu, Yahweh mengatakan dia akan memberikan dirinya ditikam oleh orang-orang itu. Now owned by They will look upon me whom they have pierced. Mereka akan memandang kepadaku yang mereka tikam. Tapi kalau saudara juga baca di dalam bagian yang berikutnya dari yang merah tersebut, but if you look upon the next section that is in red, mendadak Yahweh mengatakan ya, on him whom they have pierced, they shall mourn from him. They shall mourn for him. dia yang telah mereka tikam, mereka akan meratapi seperti orang meratapi anak tunggal.
Loh, tadi pertama dia mengatakan bahwa mereka akan melihat aku yang mereka tikam. Sekarang dia mengatakan bahwa mereka akan melihat dia yang mereka tikam. Saying that they would believe and they pierced, but then they shall also mourn for him. Jadi Yahweh itu dia bicara yang ditikam itu siapa? Apakah dia atau orang lain? So who is Yahweh talking about being pierced? Is it himself or someone else? Nah, orang-orang Yahudi pada waktu mereka baca ini mereka mumet setengah mati. When the Jewish people read this, they were thinking many things. Jadi siapa yang ditikam? So who is being pierced? Apakah Yahweh yang ditikam? Kalau Yahweh yang ditikam, bagaimana mungkin dia bisa ditikam? If Yahweh is pierced, how could this be? Tapi kalau misalnya bukan Yahweh yang ditikam, But if it was not Yahweh who was pierced, adalah orang lain yang ditikam, lalu bagaimana kita menjelaskan when they look on me? and it is someone else who was being pierced, then how do we explain that it is me they have pierced? Semua kebingungan dalam perjanjian lama itu akhirnya menemukan jawabannya pada waktu apa? Pada waktu Yesus Kristus dia naik ke atas kayu salib dan akhirnya Yohanes bilang, kutip ayat itu sekali lagi, mereka akan melihat aku yang mereka tikam. So all of this confusion in the Old Testament was fulfilled by Christ on the cross when John quoted, and they look upon him whom they have pierced. Inilah penggenapan bagaimana Yahweh itu mereka bisa tikam. Karena Yesus Kristus Allah sepenuhnya menjadi manusia sepenuhnya. Dia bisa ditikam. And this is the fulfillment of the Old Testament regarding how Yahweh could be pierced because Jesus Christ was pierced, who was God. Dan inilah penggenapan bagaimana Yahweh bisa mengatakan dia yang ditikam. Say, it is he whom they have pierced. Karena Yesus Kristus adalah pribadi kedua dari seluruh Allah Tritunggal. Because Jesus is the second person of the Trinity. Saudara, pada waktu bagian itu dikutip, saudara, bahwa mereka akan melihat dia yang mereka tikam di dalam konteks penyaliban Yesus Kristus. And when this section was quoted, say that they have pierced him, Itu Jesus sekali lagi Christ. mengeluarkan identitas Yesus Kristus yang sesungguhnya kepada semua orang yang membaca Injil Yohanes. This reveals the identity of Jesus Christ to everyone who is. Siapa Yesus Kristus? Dia pertama adalah Sang Domba Allah yang menghapus dosa dunia, yang tulangnya tidak ada satupun yang dipatahkan. Who is Christ? He is the Lamb of God who takes the sin of the world, of whom not one bone is broken. Dan yang kedua, dia adalah Yahweh in flesh yang berbeda dengan Yahweh the Father. And secondly, he is Yahweh in the flesh, who is different from Yahweh the Father. Identitas Yesus Kristus itu dibuka pada waktu dia mati dan kayu salib. How beautiful it is. The identity of Jesus Christ was revealed upon the cross. How beautiful this is. Orang itu seringkali mengatakan, pepatah Chinese katanya. Saya bolak-balik dengar Ahok ngomong. But I've heard that said before. A Chinese proverbs ya. A Chinese proverb Mengatakan hal seperti ini. regarding this sort of thing. Kita gak akan pernah tahu orang itu siapa sebelum 4 paku itu ditancapkan di peti mati. We don't know who someone is until the 4 walls have been constructed. Before all the 4 nails has been hammered into the coffin. Ya, kita nggak pernah tahu orang itu siapa sampai akhirnya 4 paku itu ditancapkan di peti mati itu. We don't know who someone is until 4 nails have been placed in the coffin. Karena waktu orang masih hidup dia bisa pura-pura ini dan itu, dia bisa kelihatan sangat powerful dan seterusnya. Baru ketahuan orang ini siapa nanti setelah dia mati. Prior to this, someone can seem very powerful and very strong. We do not know who they are until this moment. Waktu dia powerless dan dia tidak punya kekuatan untuk menutupi semua kejelekannya, baru orang tahu tuh dia itu siapa. Until they are powerless and they're unable to conceal their faults. That is when we know who they Nah, truly kalau are. itu diterapkan untuk Yesus Kristus, orang baru tahu dia siapa pada waktu dia mati, maka ini jawabannya. Dia adalah Sang Domba Allah dan dia adalah Yahweh in flesh. But at the moment of his death, Jesus reveals that he is the Lamb of God and that he is Yahweh in flesh. Yahweh in flesh yang dia memberikan dirinya untuk pengampunan dosa, untuk bayar harga. The Lamb of God who came in flesh to pay for our sins. Saya minggu ini atau minggu sebelumnya saya dengar ada satu podcast. Last week I listened to a podcast, Dan dalam podcast itu dikatakan demikian. and this podcast said, Di dalam seluruh dunia itu ada 2 sistem pengampunan yang besar. in this world there are 2 different forms of forgiveness. Two systems of Systems. religions ya. Systems of Ada agama-agama yang menekankan justice at the expense of love. There are religions that
Pokoknya Of love. adil saja. Tidak ada tempat buat cinta kasih. We just have to be. There is no room for love. Misalnya kayak Buddhism ya, semuanya diatur oleh karma. For example, in Buddhism, everything is organized by karma. Semuanya retributif secara perfect. Kamu pernah berbuat apa, kamu dapat apa. Terus tektokan seperti itu. Everything is retributive. What you do will come back to you and all that. Justice, adil, tapi tidak ada cinta kasih. Justice, but without love. Nggak ada belas kasihan. There is no mercy. Sistem yang lain misalnya ya, kayak seperti Islam gitu. Other systems, for example, Islam, Itu bisa mengatakan bahwa kalau Allah itu mau, dia bisa ampuni dosa dan begitu saja. That's it. it says that if God sins, just like Orang yang misalnya hidupnya rusak sekalipun, people who even have a very broken life, tapi kalau Allah itu mau dia masuk ke dalam sorga, jadi. but if God wants him to enter into heaven, well, that's just going to happen. Lalu seluruh perbuatannya bagaimana? Sudah lupakan saja. All of that can be forgotten. Sebaliknya, orang yang misalnya sudah berbuat saleh menumpuk berbagai macam kebaikan, tapi kalau pada akhirnya Allah tidak mau dia masuk surga, ya udah selesai. And on the other hand, if someone has done many, well, they need to forget about that too. Jadi kalau saudara berapa kali ngomong sama orang-orang muslim, ya mereka bisa mengatakan, mereka percaya tuh masuk ke surga itu adalah semata-mata anugerah Tuhan. Gitu. Saya pernah satu kali ngomong sama orang muslim, saya kaget dia ngomong seperti itu. And so when you speak to Muslims, they will tell you that they believe that heaven is an act of God's grace. Karena kalau memang Allah mau, ya siapa yang bisa menghalangi? So because of heaven, who is going to stop God? Lalu semua kebaikan yang saya tumpuk buat apa? And then all of the good deeds that I'm doing, what is that for? Ya mungkin memperbesar peluang lah, mudah-mudahan selamat itu. Tapi at the end itu kedaulatan Allah yang memutuskan orang itu diampuni atau tidak. Yes, I'm doing these things in the hope of being saved, but at the end of the day, it is Allah to decide whether I can go to heaven. Ada mercy at the expense of justice. Ada belas kasihan tapi tanpa keadilan yang dikerjakan. There is mercy at the expense of justice. Itu kalau dalam pengadilan misalnya ya, ada orang misalnya pembunuh, perampok, koruptor dan semua kejahatan pada waktu diampuni. Kenapa mereka harus bayar dosa mereka dengan masuk penjara? Kenapa kita tidak bisa ampuni? Ya silakan aja kalau mau pakai cara itu. Lepasin semua orang yang pernah pembunuh, pemerkosa dan segala macam, kembalikan ke masyarakat tanpa mereka pernah bayar. It's like being in a court of law. You have people who have raped and have stolen and done many bad things, but you just release them back into the public without any punishment at Nah, all. di dalam hal ini ya, cuma kekristenan yang mengatakan bahwa yang namanya justice, yang namanya keadilan, itu bisa berjalan bersama-sama dengan belas kasihan. Karena apa? Karena salib Yesus Kristus. Karena And this Christianity is unique because it is the only religion where mercy can come alongside justice in the person of Jesus Christ. ya saya khotbah gini saya jadi mikir-mikir, mesti ini saya simpan buat minggu depan, bagus sekali. And as I'm preaching this, I'm thinking, oh, I should save this point for next week. Pekerjaan pertama for our dual service, I think would be nice. Would be nice. Anyway, saudara, kita mau coba lihat bagian yang terakhir. Let's look at our last section. Tapi sekali lagi ya, bagian yang kedua ini pada waktu Yohanes ambil dua kutipan, dia mengungkapkan identitas Yesus yang sesungguhnya. Lamb of God, Yahweh in flesh. And so once again, John quotes these two passages to show that Jesus is the Lamb of God and he is the Yahweh in flesh. Yahweh in flesh. Mari kita sama-sama lihat sekarang poin yang terakhir. Our last point. Kematian Yesus Kristus itu membuat kematian kita beautiful. The death of Christ makes our death beautiful. Coba perhatikan Yohanes pasal yang ke-19, ayat yang ke-38 sampai 42. Let us look to chapter Nah, 19. Di sana saudara melihat ya, ada satu nuansa kematian yang berbeda yang diberikan oleh Yesus Kristus dibandingkan dengan apa yang terjadi dengan Lazarus di dalam pasal yang ke-11. You see that there is a difference. Waktu saudara melihat Yesus Kristus membangkitkan Lazarus di dalam Yohanes pasal yang ke-11, Will you see Jesus resurrecting Lazarus in chapter 11? saudara akan melihat bahwa waktu orang-orang itu membuka batu yang menutup kubur Lazarus, langsung yang namanya stench itu keluar. You see, when the stone was rolled away from Lazarus,
came out. Tapi pada waktu bagian ini, yang kelihatan sangat-sangat subtle, Nikodemus dan Yosef Arimatea meminta mayat Yesus Kristus. But in this section that is so subtle, Joseph of Arimathea and Nicodemus ask for Jesus' body. Lalu akhirnya Nikodemus dia memberikan yang namanya spices sebanyak 75 pound. And Nicodemus gave 75 pounds of spices. Untuk apa? Untuk membungkus tubuh Yesus Kristus supaya tidak ada stench yang keluar. What for? To wrap Jesus' body so that no such odor would be smelt. Kalau saudara lihat ya apa yang dikatakan oleh Injil Yohanes, pada waktu Maria itu memberikan minyak wangi, itu minyak wangi sebesar 1 pound. Ini sekarang spicesnya 75 pound. When you look before that, Mary gave 1 pound of ointment, 75 pounds of spices. Waktu Maria memberikan 1 pound itu, si Yudas ngomel-ngomel ini terlalu mahal bisa dikasih orang miskin. Nikodemus serahkan semuanya 75 pounds. At the time when Mary gave this 1 pound of spice, Judas complained that the money could be given to the poor. Nicodemus gives 75 pounds. Akibatnya apa, saudara? Akibatnya adalah Yesus Kristus di dalam kematiannya dia tidak mengeluarkan stench, tapi mengeluarkan fragrance. Tidak mengeluarkan bau busuk, tapi mengeluarkan apa? Mengeluarkan aroma wangi. So what is the consequence? The consequence is his body did not release a stench, but instead a wonderful fragrance. Waktu Adam jatuh di dalam dosa, When Adam fell into sin, maka yang namanya taman itu menjadi kosong, lalu kubur menjadi penuh karena dia akan ada di sana. the garden became empty and the tomb was filled. He would lie there. Tapi waktu Yesus Kristus itu hari itu mati, But when Jesus died that day, itu bukan akhir segalanya. that was not the end of everything. Karena pada akhirnya, waktu kita nanti baca Injil, kita menemukan bahwa yang namanya kubur itu akan menjadi kosong. Lalu garden itu akan kembali penuh oleh the last Adam sekali lagi. But when we see here in the Gospels is that at the end of the day, it is the garden that will be full and the tomb that will be empty. Apa yang sekilas ya dinyatakan oleh Injil Yohanes dalam pasal 19. Mayat Yesus Kristus, tubuh Yesus Kristus itu tidak berbau kematian. Itu akhirnya betul-betul digenapi pada waktu di dalam pasal 20 dia bangkit dan menang atas maut. What is said in John chapter 16 about Jesus' body not having a stench is finally fulfilled in chapter 20 when Jesus is resurrected. Yesus Kristus di dalam kematiannya dia mentransformasi kematian itu. Jesus in his death transforms that death. Dia membuat kematian itu indah, saudara. Membuat kematian itu indah karena dia pernah ada di sana dan dia pernah mentaklukkan kematian itu. Jesus makes that death beautiful because he has been there before and he has defeated death. Dan siapa orang yang paling berbahagia selain orang yang memiliki Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya yang pernah mengalahkan dan menempuh kematian bagi dia? And who is a more joyful person than the person who has Jesus Christ as their Savior, Jesus, who has defeated and overcome death? Saya pernah ngomong ini waktu pertama kali saya datang. I said this when I first came. Kalau di dalam dunia yang penuh dengan kegoncangan ini, saya cari penghiburan, saya cari comfort yang unshakable. If in this world that is so uncertain, you are seeking for unshakable comfort, Maka cara mengujinya cuma satu. there is only one way you can have this. Apakah comfort ini itu bisa layak dipertahankan atau tidak? Cuma satu. That we can hold on to. Ujiannya apa? Ujian cuma ini. Waktu nanti engkau ada di dalam ranjang kematianmu, apakah hal yang kau pikir itu sebagai satu-satunya comfort dalam hidupmu itu bisa memberikan yang namanya ketenangan dan juga kepastian? And the test of that is on your deathbed, what is the one thing you can think of that will give you comfort in your death? Ini joke bapak-bapak lah. Kalau sudah di Indonesia, sudah pasti tahu joke ini. All fathers will know this joke in Indonesia. Satu kali ada satu orang mati, bukan mati, satu orang sekarat dan hampir mati. Once there was a person who nearly died Karena semua anak-anak mengasihi dia, mereka semua kumpul di sekitar ranjang kematiannya. because all of his children loved him. They gathered to his bedside. Lalu dengan sekuat yang dia mungkin, dia panggil satu-satu anaknya. And with all of his strength, he called his children one by one. Nah, ini saya ngawur aja. Ya, Anton, iya bapak saya ada di sini. Oh, Anton, come here, come here. Terus Wati atau whatever lah, Rachel dan seterusnya, di absen satu-satu anaknya. And what? Mereka mengatakan dengan sedih, ya saya ada di sini.
And they said, "Yes, Father, I am here." Begitu semuanya ngomong, semua dari sini, papanya langsung bangun dan mengatakan, terus kalau semuanya di sini, siapa yang jaga toko? And when all of his children are gathered to his side, he suddenly got up and said, "If you are all here, then who's watching the shop?" Ya toko itu ya, itu gak bisa kasih comfort itu. Well, that shop is unable to give him comfort. Satu-satunya comfort itu adalah satunya comfort yang bisa bertahan di tengah kematian. Itu the true comfort yang sudah layak untuk kejar. The only comfort that will sustain us through death and still be there. Dan Yesus Kristus sekali lagi di atas kayu salib, He makes all things beautiful, including your own death. As Jesus Christ upon the cross, who makes all things beautiful, including your own death. Waktu Yesus Kristus membuat kematian itu menjadi indah, When Jesus makes his death beautiful, orang seperti Yusuf Arimatea dan Nikodemus yang tadinya mereka takut untuk menyatakan diri mereka percaya kepada Yesus Kristus, mereka keluar dan mereka ambil resiko di hadapan Pontius Pilatus untuk minta mayatnya. people like Joseph of Arimathea and Nicodemus, who were afraid to say that they were followers of Christ, risked their lives by asking for his body from Pontius Pilate. Waktu saudara tahu kematian saudara akan berakhir indah karena Yesus Kristus, maka hidupmu juga akan dibuat indah karena Dia. When you know that your death will be beautiful because of Jesus Christ, then your life can also be beautiful because of him. Apakah ini yang saudara inginkan? Is this what you desire? Apakah engkau punya jaminan keselamatan? Do you have guarantee of your salvation? Berpalinglah kepada Yesus Kristus. Turn towards Christ. Mari kita sama-sama turun kepala kita masuk dalam doa. Let us bow our heads and pray. Pimpin doa. Heavenly Father, we are so grateful that we are able to gather here today and hear your precious word once more. Lord, we thank you for your Son, Jesus Christ, who gave up his life for us on the cross. Help us, Lord, as your people to not take it for granted, Lord, but to hear the wonderful gospel and to treasure it. Help us, Lord, to live for you, to obey you, to love you. And for those of us here who do not know you yet, Lord, I pray that you would reveal to our hearts that we are far from you, and may you draw us close to yourself again, and may you give us your salvation. Thank you, Father, for all that you've done. Give us the joy of your salvation, Lord, and joy in following you. In Jesus' name we pray. Amen. Amin.